Ngogosemeria kwane omwanchi omorero Ndizi TV ande onsi ase oberete nigo oenderete gotwara rituko riago rigiya ekero rituko ria Aramisi chitariki 25 omotienyi noyo ikomi omwaka bwa 2023 gatochie na bono omotienyi oikomi noro ntoenderete koyoringa ekero Omonene aenderete koba amo naintwe. Ngogoakera mbuya mono ekero ochorete Ndizi TV nere obwansu mogusi ase ensemo y'emitandao ntore ororo Ndizi TV News Digital eyio nensemo ya Facebook boigo ase ensemo ya YouTube Nigo togotokwana Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo ogoto tweet at Ndizi TV News bobe ekerengerio kiao genda kogetoma goetera ase enamba ere ase screen iga. Buna chingaki chiri aborokigwa baendete kweroberia na kwearigania gochia ase amatemo amanene y'omwaka oyo iga ekere egiredi gia gatano nomo, standard eight, na form four ekero bagochia gokora amatemo ayio y'omwaka oyo iga goika ekero chisukuru chianyarire chigosiekwa eri kobaa ribaga Ase engencho y'okwearigania. Tiga nkwariganie omwanchi moreria aye emesa, gose nkwariganie ase emesa y'amang'ana amaya ye chiseneno ibere, omanye nariganderete gwateka ime na isiko ya gusii. Ekero ndoche omorai bw'ense Doctor William Ruto bono nigo abwatokire chigari chiria chirachi gotumeka ase obosombi ao airi gosiira chisemi gose ase wisara ye chisemi ekero bare ase county ya Nairobi ase ensemo eri ya Kasarani. Ase ekaunti ya Nairobi boigo, abaonchoreri ao ao nigo bagenderete kwemurunganeria eng'ana y'omogabana bw'ekaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ane ekero ateba buna baria bakoonia ebinto ebike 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 ase ekaunti eyio gose ase etaoni banyare bakorwa ase omochi o gatigati y'omochi oyio. Ayio ngati yaria amange naende tagokorekana ime na isiko egusii igo nigo okoboria obe nainche goika omoerio na tokwaterana na Joshua otakorwa ase omonwa bw'emanyererio, apigare nyancha amo nere okoenekia ayio agocheire ase enchera y'eriogi amo ne chibicha, buna botambe eriane Brighton Makori. Nigo tokonyacha korwa ase ward ya Masige West gotoka ase ebunge ya Bobasi ase ekenyoro kia Riong'oncho ase bono abamenyi b'ensemo eye banyarire bakoboria oboteneneri bw'ecounty ya Kisii anene ewisara y'obonchoreri na ewisara eri y'oboremi korigereria efactori yatakeire kobekwa ase ensemo eyio erinde ekonye abaremi na abamenyi b'ensemo eyio korende ase emiaka ang'e ikomi bono Efactori tiyanya gokora emeremo ase baboririe banya ase baboririe oboteneneri bw'ecounty ya Kisii korigereria eng'ana eyio ekiagera eise korosigwa nigo erabe ey'esiiro gochia ase ensemo eyio nonye nogokora obonchoreri bw'amatoke na ebinto ebike ebike biria babwate ase ensemo eyio ya Riong'onche gotoka ase ewodi ya Masige West. Ecommunity eye iga ekero yachete amo buna ekeombe ekarigereria naki amatoke naro available ase ecommunity yaito, na amatoke igo twabwate obokong'u ekiagera omoika oyo arenge gocha otogorire ritoke erimo siringi mia moja gose mia mbili tokarora that was not enough for us. So amatoke aya iga ekero arenge gokorerwa egento gekorokwa value addition, igo omoremi arenge konyora chibesa chire better kobua kooni ritoke rigima. That is how this project came about goetera oko okoigwana kwe community amo na eSHOMAP project yarenge ya Ministry of Agriculture that is before devolution. But bono egento giachiete gekaba na the project yarosiwu in terms of infrastructure but installation ye ebinto ao ao ebi biaganeiri gokora egasi ya value addition ase this project tiyanyarekana because by then devolution inchachete Ministry of Agriculture ekaba handed over to the county government. So the first governor of Kisii County oyokorokwa omosike Elvis Omari Bongwae was supposed to pick the project from there anyemekie ebe complete lakini tachi gokora ki? Tachi konyeikerania eikere omoerio. That is why the project eteneine korwa erio mpaka bono iga. Gotigana bono nabamenyi abwo ba Riong'oncho korwa ase eward ya Masige West nigo tokoenda goika ase ekaunti ya Nairobi anene ase omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro anyare kogoteba buna omorai omuya gose otakeire koba omonyangongo. Nori ogwetoma na gokorera abanto babo emeremo kagokwana ase esukuru ya St Martin de Porres eyio egotoka ase ensemo ya Yara ecounty ya Machakos nigo ateire na ere na ababunge bande goika betome bakore emeremo ane ekero anyarete kagomotogia omobunge o Kiaru Ndindi Nyoro ase obokoreri bwaye akorire obuya na koba omonto gose omorai oranyare gokorera amaya aria abarai bande bakorigereria na gotagokora buna boigo. Boigo nigo amentire buna omorai omuya naende otagete koba omorai bwe chingongo ao ao goika etome na korigererigwa nabamenyi be chinsemo echio. Huyu mheshimiwa alikuja kwetu kule Kisii, anajua kutengeneza urafiki. Akaja kule Kisii akafanya michango kama saba kule kwetu. Akaenda the other time nikamuona pia Ukambani the another day, tena akazunguka kule. Another time nikamuona Luo Nyanza, akatembea kule kwa marafiki, kwa sababu anatengeneza urafiki, urafiki. Sasa mimi napenda kuambia watu ukweli, na ni vizuri tuambie watu ukweli. Unajua uongozi, saa zingine nasikianga watu wakisema oh, unajua regions zinahitaji viongozi, sijui region inahitaji region. Kiongozi wa region lazima pia aheshimike na region zingine, ndiye aweze kupendeka na region zingine zote. Ukie, watu wa hiyo region wakijua kwamba huyu mtu anaheshimika Ukambani, anaheshimika Kisii, anaheshimika Luo Nyanza, anaheshimika hii sehemu yote, hata wao wa huko nyumbani wanakuheshimu kwa sababu wewe uko national, unafanya vitu national. Mimi nakuangalia wewe Ndindi Nyoro, na ninaongea mbele ya hizi kamera nyingi. Wewe endelea kukaa namna hiyo, tukiwa tumesimama vile tumesimama hivi, mnatuangalia vile tumesimama namna hii, kesho kesho kutwa eh, utapata rais ametoka katika hii vile tumesimama namna hii, kwa sababu ya national national outlook eh, na roho safi. Na leo kwa sababu nimekusifu Ndindi, wewe kasirika mara moja, hii shule iishe kwa ile structure namna hii. Ase chingaki echio chi'omobunge wa Embakasi East Babu Owino oyioikaranete nere ase omoyega bw'okobekerwa egutwa bw'aborokigwa baria ba BB1 gochia ase grade egetang'ani nere nigo anyarega koboria abalimu kobwatanana nabaibori eri gosira chisemi ase orogongo rw'ense ya Kenya. I know you have the love of our children. Continue with that spirit. Wale walimu walio wakali kidogo, punguza kidogo. Hakikisha mwanafunzi anakupenda kwanza kabla ya kupenda subject yoyote. Akupende kwanza. Utaona hiyo subject mwanafunzi atapita tu mtihani. Si hiyo ni sawa? To our parents, mama ambaye umeketi hapa, baba ambaye umeketi hapa, endelea tu kuuza mboga, uza hiyo nyanya. Baba, endesha hiyo bodaboda, enda kwa hiyo mjengo, ili upate karo ya shule ya kulipia watoto shule, ili upate chakula ya kuleta nyumbani. Saa zile unafanya hivyo, siku moja Mwenyezi Mungu atasaidia hawa watoto wakutoe kwenye matope. So endelea na hiyo roho, na ninajua maisha itakuwa sawa. Kwa wanasiasa wetu, sitaki niongee siasa mingi sana leo. Nimejipata niko peke yangu. Mimi huwa nasema na oppose everything kwa sababu niko opposition. Ikiwa mzuri na oppose, ikiwa mbaya pia na oppose. Kwa hivyo bwana CK, hii programu yako ya maji ndio sita oppose peke yake. Nigo yabetereria abanyanyimbo ase ekaunti ya Nairobi koruta amarioki eyokorusia amariga ase ensemo eyio anene ekero abonchoreri korwa ase ejiro ya Bama abwo ekaunti ya Nairobi bachaka korobekana na koamereria eng'ana ya omogabana bwa ekaunti ya Nairobi Johnson Sakaja eyio bono akwanete gose aboreti buna abonchoreri b'ebinto ebike ebike korwa ase omochi omochi omo gatigati y'omochi o Nairobi banyare bakorusiwa ororo. Tiga toraigwe enkwana ya Sakaja eyanyarete kagokwana eyio bono yaireire ribere ritindi ase ekaunti ya Nairobi. Usipigiwe simu na huyu ama na huyu ati oh, tusaidie mtu wetu akuwe hapa, because if you allow one person, why not the other person? Are we together? So the rules must apply to everyone. A city of order, you know what that means? It means that whatever rule is there, everyone follows. No one is above the law. We want our people to trade. That is why nimesema Saturday na Sunday, no parking fees. Wacha watu wakuje Nairobi, tuwafungulie mahali, wafunguke hata Kenyatta Avenue, areas fulani, wauze. but in a dignified way. Tuwapange. And in this meeting I will want Akumali to tell us pallet, inaitwa pallet ama pellet, hiyo kitu ya kutandaza ni size gani, inakaa aje na inawekwa wapi? Wengine wamejenga mpaka mawe town, ati kuuza kwa mawe umeseti. It's like you're building another building. We won't allow that. There will be no walking on the road. Kutandika vitu kwa barabara, zero. That one we will not have. That one is an irreducible minimum, even for their own safety. We will not have any hawking on the roads. You start enforcing it from tomorrow morning in the streets, hata hapo Muthurwa, hapo bus station. If they are inside a small section, it is okay. We agree with the timings and we'll have that discussion now, now, now with them. Abaegereri b'obwene bwa mwanyabanto nigo bono banyarire bakoboria ebigambero abao kwayereria na konacha ebina biri bibarengete abana ase bono bathere na ebina ebinge biri birengete abana nigo bitari gokorekana ase enchera endonge ase bono baboria na abana abo mbatakire konyora obwene bwabo. We want to create a collaborative network whereby everybody can take part actively when it comes to matters of child protection. Yaani kama ni kesi ya mtoto amepelekwa, kwa mfano kesi ya mtoto imepelekwa kotini, tungeomba mahakama iweze, hiyo kesi ichukue muda mfupi sana iweze kuamuliwa na sheria na haki iweze kupatikana. Lakini kuliko utaona kesi inazagaa miezi kadhaa mpaka familia wanachoka. Kuna ile fatigue mpaka familia wanachoka kwenda kotini. So mbinu tutajaribu, lakini bado kuna pahali kuna disconnection. Ya kwamba usalama wa mtoto unaanza na mimi na wewe, ni jukumu letu lote. Tunataka kueducate, kuelimisha wanajamii kwamba responsibility ya kulinda mtoto ni yetu yote, ni ya mimi na ni ya yake pia, kama wazazi, kama watoto na kama jamii mzima wa Lungalunga sub-county. Zia mzazi ako na jukumu la kumlia mtoto na kumpatia maisha mazuri. Serikali pia iko na jukumu na viongozi wengine ambao pia si wa serikali pia tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba wale watoto wanaishi katika mazingira ambayo yatakuwa ni bora kwa maisha yao na maendeleo yao ya siku zijazo. Enjara ngati yalia hakwirira abana gotiga chisukuru anekero chiabungirwe kobwatekana ne chinsemo chiri chiakire nomochando bw'omorakera koreng'ana na bari bamanyete igoro y'eng'ana ye chisemi ase ensemo ye chinse chiri chiagusi chinsemo chiri chiakire nomorakera nigo baenekiri buna abana nkonyora bare chindagera chichira bakonya koba ase enka ase omotienyi ebere ende bachikoirana ase chisukuru omotienyi omotienyi omotang'ani bw'omwaka ogocha yani gagocha ekero chisukuru abakorwa ase county eri ya Kajiado baenanire endagera gochia ase aborokiwa erinde bachikoragera na koirana ase esukuru ekero omwaka onde ochakire. Mvua ambazo zina muda mrefu sana hazijanyesha, hawa watoto wanaporudi manyumbani huwa, kwa sababu ni katika familia za wafugaji, huwa ni watu ambao wana kukikosa maji huwa wanahama masafa marefu. Watoto wanashughulishwa na ufugaji, wanahama na kisha huenda tukawakosa wao katika mwakani tunapofungua shule. Ndio sababu hii tumewapatia vyakula ili waweze kula wao na familia yao kiasi mpaka mvua itakapokuja na shule itakapofunguliwa. Na wanapoenda nyumbani tunakuwa na wasiwasi sababu wengi wanatoka katika familia iko chini kidogo, na kwa leo tumeamua kwamba tutawapatia chakula. Chakula hii itaenda kutusaidia kama vile sisi wafugaji, naweza kuwa tukienda home nyumbani tutakuwa hakujanyesha. Hiyo chakula itasaidia tunapohama. Kuendapo wengine wazazi wetu hawana chakula. Abarai korwa ase county ya Tana River nigo bono banyarire bakoboria emeroberi ya bene kobekwa erigotanga rioroche ririgocha rienekiwa gati yorobibe rwe county ya Monech county chinde ase ensemo eywo buno njera eyemo yokoraria omorembe ekogera buna mbare barorekanire bakare gouterera na kobeka riberera riegosaria omorembe ase ensemo eywo. Tuko na shida moja ya mpaka upande ya Kilifi. Kilifi umesomesha mpaka wamekuja karibu pande hii. Upande wa Lamu wanasongesha pande hii, upande wa Ukambani kila kukicha wanasongesha pande hii, upande wa Garissa wanasukuma pande hii. Hatuwezi kubali kila siku tunasukuma na mpaka yetu. Haina haja ya malumbano, mpaka uko pale. So tuende na department zote tupime, tuseme hapa kidogo umenifinya, hapa nimefinywa, basi tunakubaliana. Omokonyi b'omorai bw'ense Rigathi Gachagua no arase ense ya Belgium anene ekero ense eyendete kobwatana gose korikia okobwatana n'ense ya Kenya ase emeroberio agoka ase ensemo eyio nigo ateba ense ya Belgium na Kenya nigo erachie goting'i oboamate bwabo ase ogosirana kibiasara. We extend our heartfelt thanks for the significant contributions made through the Global Gateway Initiative. This initiative has not only provided tangible benefits through development projects, but also opened doors for Kenya to tap into crucial resources earmarked by the European Union. Kenya welcomes this statement of signature, which will be realized through the outlined priorities for the multi-annual indicative program 2021 to 2027. This collaboration marks a pivotal stride towards a brighter future for the Kenyan people. As we implement the Global Gateway, we are confident that sustainable development, security, and prosperity will rightfully take center stage in our development cooperation narrative going forward. This underscores the strong shared vision for a partnership that is best for our people and planet, and a future where our nation transitions into a green economy, prioritizing environmental sustainability. The EU's commitment is not just a partnership, it's a beacon of hope for a better, more prosperous Kenya. I reaffirm our collective dedication to this partnership. Ayo ngati bono ngati yali nakwareneria ase mogasobo niga korendegenda goyatengera ndi Steven Rwansumausi etwabotana na Joshua otoyone nagocheire ase enchereri yebiorokererio Abigail Nyancha monene twabwaterana oene kibuna mariogi ne chibicha agocheire ase enchera ya bene buna botambe eriane Brighton Makoli.